Kāti e te iwi, kei te hono mai a Kiwa Hammond o Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa ki tā tātou wānanga ināianei ki te āta whiriwhiri me aha te rohe o Te Wairoa e ora tonu ai rātou, e ahu whakamua ai rātou. Nō reira, e te hoa nō roto i ngā tau e Kiwa, tēnā koe e hoa, e mihi ana ki a koe. E te Manahau, e te motu, otirā e te karere, tēnā koutou katoa. E hoa, 500 whare i Te Wairoa i whakarērea i tērā wiki nā te waipuke. Kua hoki rānei ērā tāngata ki aua whare, ka mutu kei te pēhea rā hoki ngā whakaaro, ngā piropiro o te hapori i te hia nei waipuke kua pā ki te rohe o Te Wairoa i ēnei tau nei? Otirā, mō Te Tai Rāwhiti whānui, ēnei tau kua tahā ake, kua tino wepua mātou. Hoi anō, kua ohorere katoa te hapori nei i tēnei waipuketanga i tau mai ki runga i a mātou i te wiki kua taha ake. Me te mōhio anō, i rongo hoki koutou i ngā kōrero, ka taea te ārai tēnei, ka taea i mua te karo i tēnei āhuatanga. Hoi anō, ka waiho wērā kōrero ki reira i tēnei wā, wērā take kia kōrerohia. Hoi anō mō te hapori nei, Me pēnei taku kōrero, i te ata i waipuketia tēnei taha o te awa, ā, i reira mātou e kī ana tētahi ki tētahi, āe, ko taua āhua anō. He hokinga maumahara ki te tau kua taha ake. Haurua miriona tāra e Kiwa, haurua miriona tāra. Kei te tukuna e te kāwanatanga ki te tahua whakaora a te kahika o Te Wairoa hei āwhina i te hapori kia puta te ihu i te waipuke i tērā wiki, ka ea rānei i taua pūtea ngā wawata mō te whakatū anō i te rohe, he iti rawa rānei tērā pūtea? Me pēnei te kōrero, he āwhina tonu te āwhina. Ahakoa iti, kāre e kī he pounamu, engari he momo āwhina tonu. Engari e kore e ea ngā taumahatanga me ngā wawata o te hapori nei ki taua pūtea. Nā te mea hāwhe miriona tāra noa iho, me, taku kī atu, noa iho. Ā, kei te tatari tonu mātou kia whakapaingia wētahi o ngā āhuatanga o te tau kua taha ake, te āwhā nui, ā, te huripari i tau mai ki runga i a mātou i tērā tau. Ā, nō reira, kei te tangi atu tonu ki a, ki ō mātou nei marae, kua roa nei e tate rānei kia, kia whai hua, ā, i te pūtea e ai ki ngā kōrero i whakarite mō tērā, engari kāre anō kia tau aua hīreni, aua tāra ki runga marae o te rohe nei, te rohe whānui, te Tai Rāwhiti, Te Matau a Māui, Te Wairoa anō hoki. Nō reira, ehara i te mea kei te, ā, kei te kōrero kino au, ā, mō tēnei pūtea ka tukuna mai e te, te kāwanatanga, engari he tīmatanga noa iho. Mm, mm. Ewa, i mātaki ahau, i mātaki tāu, i mātaki te tokomaha i te pūrongo a Te Ōkiwa McLean i kō tata ake nei, i reira te kahika, Craig Little e kōrero ana, ētahi o ngā minita o te kāwanatanga. He aha te wāhi ki te iwi i roto i ngā mahi kei mua i te aroaro, i roto i ngā mahi tāwharau, tiaki rānei i te hapori o Te Wairoa? Ā, me waiho ērā kōrero ki ngā iwi, ā, nā te mea, ā, kei te Wairoa taiwhenua, ā, kei ngā, kei tēnā iwi, tēnā iwi ōna whakaaro, wāna kōrero mō te, mō tēnei nā. Ā, hoi anō, ko te wāhanga ki a au, ko taku whānau, ā, te taha ki te whakapapa, te hapori, ā, o mātou nei marae. Ā, nō reira, āe, he pai ngā kōrero puta mai ana, ā, engari he kōrero tonu te kōrero, ā, mēnā kāre he hua ka puta mai. Ā, nō reira, āe. Mm. E Kiwa, ka kite au i tō kanohi, ka rongo au i tō reo, ka hoki ngā mahara ki ngā wā e ako tahi ana tāua, e wānanga tahi ana tāua i roto i ngā wānanga puta noa i te motu pēnei i ngā kura reo, i te panekiretanga o te reo. Ka koa te ngākau i te kōrero ki a koe i tēnei rā, engari e mihi ana te ngākau ki a koe Noho mai nei hei pou mō tō hapori o Te Wairoa i tēnei wā. Ka mihi ki a koe, Kiwa. Tēnā koe e hoa. Tēnā koutou.